Burung yang terlihat dalam video adalah pelatuk raksasa Magellanik, salah satu burung pelatuk terbesar di dunia yang berasal dari hutan-hutan Amerika Selatan. Dengan ciri khas kepala merah cerah pada jantan dan bulu hitam pekat, burung ini memiliki paruh yang kuat untuk mematuk pohon dengan kecepatan tinggi, mencapai hingga 20 ketukan per detik. Mereka menggunakan kemampuan ini untuk mencari serangga di dalam kayu, serta membuat sarang di batang pohon yang kokoh. Selain itu, suara ketukannya yang khas juga berfungsi sebagai alat komunikasi antar individu di wilayahnya. Uniknya, burung ini memiliki lidah panjang dan lengket yang membantunya menangkap larva di dalam kayu. Meski termasuk burung yang kuat dan tahan terhadap kondisi dingin, pelatuk raksasa Magellanik menghadapi ancaman akibat hilangnya habitat alaminya karena deforestasi.